Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ taberkukest s lxeḍra, ssuter-itt-id deg yiwet, isem-is Amal Lema. Ad isameḥ kan, ssuter-itt-id cḥal aya nekkini d apurṭabl-iw i d-ixesren. C'est pour ça i ɛeṭṭleɣ akkaki fell-awen, samḥet-iyi. Teẓram tiḥuna bellant, ulac win ay iṣeggmen, ulac. Donc, le retard-agi, désolé pour le retard. Taberkukest-agi, donc, akken i wen-nniɣ s lxeḍra, isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki 350 gram n tberkukest, wagi ɛla ḥsab layal. Ad teḥwiǧem daki di lxeḍra 300 gram n ẓrudiya, win ur nesɛi ara lmizan, ad d-iddem tlata n tḥebbuyin, kif kif ama d lebṣel, ama d tabaṭaṭat, ama d taxsayt-agi, la courgette. Donc, akka, 300 gram si mkul yiwen n lxeḍra, i wakken ad d-asen kif kif. Win i iḥemmlen lxeḍra zayed f tayeḍ, ad izegged fell-as, ad isenɣes si ta, ad izegged, par exemple, ma yella win i iḥemmlen aṭas lbaṭaṭa neɣ la courgette neɣ. Ad teḥwiǧem daki daɣen yiwen n cube de bouillon yessewweɣ deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines ukessar, cwiṭ n lemleḥ d ifelfel aberkan ideg ara ssewweɣ taberkukest-agi. Parce que taberkukest-agi ad tessewweɣ deg waman, alma mazal-as cwiṭ, ad tt-sfurreɣ mbeɛd d lxeḍra. Ma d lxeḍra daɣen, ad tfur weḥd-s. Bon, tura ad ruḥeɣ ad as-rreɣ i tberkukest, ad teww. Ad as-uqmeɣ lemleḥ-inna akked cube de bouillon. Atan tura bdan ad ttawlen waman, ad as-d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Ad teww di zzit. Akka. Ad as-d-rnuɣ lemleḥ-agi akked Ḥemmleɣ ad t-uqmeɣ akken ad tali lbenna les pâtes. Widen ur nḥemmil ara cube de bouillon-yaki, yezmer ur t-ixeddem ara. Ad yuqem kan lemleḥ d zzit akked ifelfel aberkan. Ma yella d taki, aql-i ssardeɣ-tt-id, ttagadeɣ cwiṭaḥ, ssirideɣ les pâtes. Les pâtes nniḍen, ma d taberkukest akked seksu, ad ten-ssirideɣ. Ad sen-ttakkaseɣ, ttagadeɣ ad yili yesɛan aɣebbar, surtout wigi n wexxam. Taberkukest akked seksu n wexxam. Donc, ma ad ten-yefser bnadem, ay yettili uɣebbar deg-sen. Ad ten-ssirideɣ. Mbeɛd ad ten-ǧǧeɣ ad akawen. Tura takka ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Sima rreɣ i lxeḍra ad tfur. Tura ad rreɣ lxeḍra-agi ad tfur. Ilaq kul cwiṭ lxeḍra-agi ad s-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Akka. Ad tent-smireɣ. Ad zwareɣ di ẓrudiya-agi. La tettwari tiwwi teqqur. Da, lebṣel. Ad s-uqmeɣ kif kif lemleḥ. Tusma kul ḥaǧa ad teww cwiṭ di lemleḥ, ad tali lbenna. Ad rnuɣ lbaṭaṭa. Kif kif. Ma d takka tt-ǧǧeɣ taneggarut parce que tettewwa belxef. La courgette-agi, ad tt-smelḥeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ama tekcem-iten tiwwit cwiṭaḥ imezwura-yaki. Umbeɛd ad rnuɣ ɣer-s la courgette. Attan tura lxeḍra attan ad tettfurru, mazal-as cwiṭ. Ṣeffaɣ-d taberkukest-agi. Ad tt-id-rreɣ Ternu ad tfurrim f ubrid kan. Tfurri yid-s. Mbeɛd ad sen-id-kkseɣ. Atan tura smareɣ-tt-id, ifur kullec. Atan. Ssarameɣ Lina ad teɛǧeb la vidéo n wass-agi. Ma yella mačči akka i tt-tebɣa, ad iyi-d-tini di les commentaires. Ad iyi-d-tini acu tebɣa. Ma yella ur tt-teɛǧib ara tagi. Ma yella mačči akka i tebɣa taberkukest i d-tessuter deg-i. Ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Akka. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rappiɣ timellalin yewwan deg waman. Timellalin, nekkni i iḥemmlen ad nečč yis-sent, ad nečč taberkukest s tmellalin. N'importe quelle taberkukest, s tmellalin i nḥemmel ad tent-nečč, ma d kenwi mačči obligé. Win i tent-iḥemmlen ad tent-id-ixdem, ma ulac, dayen. Ad tent-tessewwem deg waman. Voilà. Ad tent-trappim akkaki. Ksewweɣ-d daki rebɛa, xemsa, yiwet ad tt-id-serseɣ kan sufella. Ad rebɛa, ad tent-rappiɣ yakk daki. Akka, akken ad teddmeḍ kan tijɣelt, ad teččeḍ, ad teddu. Ad ddunt tmellalin. Voilà. Voilà. Akka, akka tura. Attan tewjed lberkukes s lxeḍra. Atan tura tewjed tberkukest s lxeḍra. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.